29. Halte en marchant. Une brume couvrait l'horizon. Maintenant, voici le clair midi qui surgit rayonnant. Le brouillard se dissout en perles sur les branches et brille, diamant, au collier des pervenches. Le vent souffle à travers les arbres, sur les toits du hameau noir cachant ses chaumes dans les bois, et l'on voit tressaillir, épars dans les ramées, le vague arrachement des tremblantes fumées. Un ruisseau court dans l'herbe, entre deux hauts talus, sous l'agitation des saules chevelus. Un orme, un hêtre, ancien du vallon, arbre frère qui se donne la main des deux rives contraires, semble, sous le ciel bleu, dire « à la bonne foi ». L'oiseau chante son chant plein d'amour et d'effroi, et du frémissement des feuilles et des ailes, l'étend lui sous le vol des vertes demoiselles. Un bouge est là, montrant dans la sauge et le thym un vieux sein souriant parmi des brocs d'étain, avec tant de rayons et de fleurs sur la berge que c'est peut-être un temple ou peut-être une auberge. Que notre bouche ait soif ou que ce soit le cœur, gloire au Dieu bon qui tend la coupe aux voyageurs. Nous entrons. Qu'avez-vous? Des œufs frais, de l'eau fraîche. On croit voir l'humble toit effondré d'une crèche. À la source du pré, qu'abrite un vert rideau, une enfant blonde alla remplir sa jarre d'eau, joyeuse, et soulevant son jupon de futaine. Pendant qu'elle plongeait sa cruche à la fontaine, l'eau semblait admirer, gazouillant doucement, cette belle petite aux yeux de firmament. Et moi, près du grand lit drapé de vieilles serges, pensif, je regardais un Christ battu de verges. Et qu'importe l'outrage aux martyrs éclatants, affront de tous les lieux, crachats de tous les temps, vaine clameur d'aveugles, éternelle huée, où la foule toujours s'est follement ruée. Plus tard, le vagabond flagellé devint Dieu. Ce front noir et saignant semble fait de ciel bleu, et dans l'ombre, éclairant palais, temple, masure, le crucifix blanchit et Jésus-Christ s'azure. La foule un jour suivra vos pas. Allez, saignez, souffrez, penseurs, des pleurs de vos bourreaux baignés. Le deuil sacre les saints, les sages, les génies. La tremblante auréole éclot aux gémonies, et sur ce vil marais flotte, lueur du ciel, du cloaque de sang, feu follet éternel. Toujours au même but, le même sort ramène. Il est, au plus profond de notre histoire humaine, une sorte de gouffre où viennent, tour à tour, tomber tous ceux qui sont de la vie et du jour, les bons, les purs, les grands, les divins, les célèbres, flambeaux échevelés au souffle des ténèbres. Là se sont engloutis les Dantes disparus, Socrate, Scipion, Milton, Thomas Morus, Eschyle ayant aux mains des palmes frissonnantes, nuit d'où l'on voit sortir leur mémoire planante, car ils ne sont complets qu'après qu'ils sont déchus. De l'exil d'Aristide au bûcher de Jean Hus, le genre humain pensif, c'est ainsi que nous sommes, rêve, éblouis devant l'abîme des grands hommes. Ils sont, telle est la loi des hauts destins penchants, tes semblables, soleil, leur gloire et leur couchant, et, fier Niagara dont le flot gronde et lutte, t'es pareil. Ce qu'ils ont de plus beau, c'est leur chute. Un de ceux qui liait Jésus-Christ au poteau et qui, sur son dos nu, jetait un vil manteau, arracha de ce front tranquille une poignée de cheveux qu'inondait la sueur résignée, et dit « Je vais montrer à Caïphe cela ». Et, crispant son poing noir, cet homme s'en alla. La nuit était venue et la rue était sombre. L'homme marchait. Soudain, il s'arrêta dans l'ombre, stupéfait, pâle, et comme en proie aux visions, frémissant, il avait dans la main des rayons. Forêt de Compiègne, juin 1837.